Bari karaŋ koorelu jayi ka i tentu. I la bankee ye miŋ yitandi, a ye faŋolu le yitandi. Baabaa bankee la ko kilirila doolu be keriŋ naniroo doroŋ i be wo le la, i ka i faŋolu le yita. Moo be ɲaamiŋ niŋ a be kuma la, miŋ be a kono a te wo le la. Miŋ maŋ kulu, a la suturoo mu dee le ti, niŋ a diyaamuta bee si a loŋ ko a maŋ kulu. Miŋ maŋ kulu, a la suturoo mu tenkuŋo le ti, a be maamaŋ na niŋ moo wo moo la maa te kulu. M baadiŋ Jayite kundankoo miŋ ye bankee taa ka alimaamoo yitandi. A feŋ baa le yitandi n na bari ŋa a faŋo je. Diŋo miŋ sonta, i la tinee mu miŋ ti, miŋ ye i kulu i ye wo loŋ. Duniyaa perti kiliŋ ne be jee. I ko Arabu lonnaa, i ko Alkuraanoo ko, feŋ te keeriŋ miŋ kuliyaata a warata a ye sirikoo sii. الشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. Fo ite ye kuu loŋ miŋ warata sirikoo ti baŋ? A ko ŋa feŋ loŋ miŋ warata sirikoo ti. I ko, Ala ko sirikoo le warata a bee ti. Ite naata feŋ loŋ miŋ warata sirikoo ti. A ko ŋa feŋ loŋ miŋ warata sirikoo ti. I ko muŋ ne warata sirikoo ti? A ko moo la filoo a faŋ ma, wo le ka a duŋ sirikoo la. Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ i maŋ i faŋ loŋ, i si taa yiroo batu. Aduŋ i ye yiroo dada ite le. Niŋ i maŋ i faŋ loŋ, i si beroo batu. I ye wo dada ite le. Niŋ i maŋ i faŋ loŋ, i si jahangayaa faliŋ. I maŋ a faliŋ feŋ na fo tubaabuyaa niŋ moo kaafiriyaa. Falloŋbaliyaa le si a tinna moo si Ala ke daafeŋo ti, i ye daafeŋo ke Ala ti. Miŋ maŋ a faŋ loŋ, a buka feŋ nafaa, niŋ feŋ ko a be a nafaa la, a ka tiɲaa. Moolu miŋ be jee ka naniroo ke, i kulubalimaalu le taata. Miŋ maŋ a faŋ loŋ, moolu ka wo le yelemandi. Niŋ i ye i faŋ loŋ, ite le ka moolu yelemandi. La ilaha illallah. Wo le na biriŋ Kiilaa ko a be duniyaa yelema la, Ala ka a yita a noo la. A ye meŋ je Makka, a ko wo te tooɲaa ti. Ka sujudi jalaŋo ye, ka sujudi yiroo ye, a ko ɲiŋ te tooɲaa ti. Ala ko a ye muŋ ne duŋ mu tooɲaa ti? A ko Iburahima ye jaŋ loo muŋ na? Ala ko a ye ko niŋ i lafita i be wo yelemandi la, i be foloo la i faŋo la. A ko n be foloo la n faŋo la muŋ na? A ko a ye iqra, i faŋo le be karaŋ na. I si naa moolu karaŋ. I be karaŋ na. Niŋ i karanta i si moolu karaŋ. Wo tuma miŋ kumata Jayite Kundaa too la, ka a baabaa la beteyaa yitandi, moo te wo ɲininkaa la beteyaa. Wo ye a loŋ ne ko beteyaabaliyaa te a waati la. Moo ɲanta i faŋ loŋ na le. Niŋ i ye a je moo kasaarata, a maŋ a faŋ loŋ. Wo ye a diyaa n ye. Jayite kundankoolu, Kabaa kundankoolu, Ala baraka. Alifandiŋ be bankee la. Doo fanaŋ wulita ka a yita muŋ ne mu Jayite kundankayaa ti, wo le mu londoo ti. Bari londoo miŋ ye a loŋ ko a ye kuluwo wuluu. Biriŋ Jibrilu ko Kiilaa ye karaŋ, Kiilaa ko n te karaŋ na. A ko muŋ ne ye a tinna i te karaŋ na? ما أنا بقارئ. A ye a tara karaŋ kuntaŋo le be keriŋ, Kiilaa ye karannaalu niŋ karandirilaalu je a junte bee la. I naata a fo a ye karaŋ, a ko n te wo sila siifaa taa la. A maŋ balaŋ karaŋo la, bari a ye karaŋ fuunoo le taa. A ye keebaa kuntaŋolu le tara. I ye dindiŋolu kuntaŋyaa. A bota i bee koto, a ka taa sii Xaaru Hira. Saayiŋ niŋ i naata a fo i ye karaŋ, nduŋ ite ye wo karaŋo doroŋ ne loŋ. A ko, ما أنا بقارئ. Wo le ye a tinna biriŋ Alkuraanoo bi naa Kiilaa ye, a maŋ a fo a ye karaŋ, kenseŋ ke. اقرأ bari باسم ربك. Wo la karaŋ-ɲaa wo bula. Kulubali karaŋo bula. Fantiɲaa karaŋo bula. Fantiɲaa kuniŋo bula. Allahu akbar. A ko saayiŋ m be karaŋ na. N maŋ tara kuma la. Bari ŋa miŋ je niŋ n maŋ kuma be ke la. Hani niŋ ali maŋ micro dii n na, n be a taa la. Moo a saabu. Ɲiŋ miŋ bankeeta teŋ. A ye n so kuu fula la. N ɲaxalita, n sono. N ɲaxalita. Ali te jaahayaa la. Ŋa a loŋ kunuŋ, alifaa baalu minnu tarata, i ye miŋ loo londoo to, nooroo to, kendeyaa to, waliyaa to, hani bii a maŋ baŋ. Muhammad al-Misri ko, يا رسول الله، لم نخف بعدك الضلال، وفينا وارثو خدي نورك العلماء. Tiloo le mu ti, tiloo buka remplacer. Bari n maŋ sulu i la taa la, n maŋ demu i la taa la, n maŋ jaahali i la taa la. Muŋ ne mu? وفينا وارثو خدي نورك. Niŋ alifaa miŋ bankeeta teŋ, miŋ ye n ɲahali a la ke jahanto. Miŋ ye n sunu, muŋ ne ye a tinna? A maŋ tara nuŋ Caire, Jami al Azhar. Jamiatul Azhar, a ye ɲiŋ discours ke jee, Araaboolu be a loŋ na ko fiŋo niŋ hakiloo te kiliŋ. Allahu akbar. A maŋ discours ke jee. Londi baa. Haa, fahaamu. Ŋa a loŋ, a maŋ miŋ moyi, wo mu jahankankaŋo le ti. A ye miŋ banke Araaboo la, a maŋ wo banke noo jahankankaŋo la. Wo be seneyaariŋ. Kaba. Ŋa a loŋ, a noorata. Ŋa a loŋ, a kuninta. A noorata. A ye nte keŋ, a ye nte batu. Nte la mission mu miŋ ti duniyaa kono, a ye n kii wo le. Allahu akbar. Wo le mu ɲiŋ dindiŋolu niŋ i be beŋ na ɲaamiŋ. Ɲiŋ sanji 2, kitaabu 13, ŋa wo le safee kiliŋ kiliŋ. I ka feŋ feŋ fo, ŋa kitaaboo bondi, ŋa a kita, ŋa a dii i la, fo i te kiliŋ jaŋ. Pour ka a fo i ye i maŋ karaŋ. Miŋ ye doctorat soto i kono, aniŋ miŋ be karaŋ commencé la, i bee ka a je i maŋ karaŋ. Muŋ ye a tinna? Wandi miirandi i ye wo le taa, i ka ɲoo karandi wo dammaa le la, Isilaamuyaa diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko a be fanto. Wo le la ŋa kunuutoo la daa fayi. N na alifaalu si kunuutoo miŋ ke subaloo la baŋ. Hadiisi sahariŋolu bee ye a naati ko kiilaa ye kunuutoo ke le fo a beleta. A ye kunuutoo miŋ tu jee, wo le mu dankayi kunuutoo ti. نستعينك ونستغفرك، Seydina Abubakar, Umar la kunuutoo le. I ye taa Sunanul Bayhaqi. Fo i be a tara la ko a be wo la jee. Seydina Usman ye kunuutoo ke fo a beleta. Ali ye kunuutoo ke fo a beleta. Anasi ye fiilaaroo miŋ ke, ka a fo ko kunuutoo miŋ kiilaa ye a tu jee, wo le mu dankaroo ti miŋ ye a duŋ kunuutoo to. Imam Ahmadu loota wo le kaŋ ko ka kunuutoo tu jee. Hadiisa sahariŋo bee ye a naati ko kunuutoo be ke le fo Seydina Ali la jamaanoo to, fo sahaaboolu la jamaanoo to, fo Seydina Abdullahi ibn Abbas la jamaanoo to, Seydina Umar la jamaanoo to, Seydina Abdullahi ibn Umar la jamaanoo to, ɲiŋ bee sanadu sahariŋolu to, kunuutoo be keriŋ, ntelu la alifaalu ka kunuutoo le ke. Moolu naata i ko i ye ɲiŋ sunnoo, i ko kunuutoo maŋ ke. Ko kunuutoo te sunna. I ye i la daliiloo fo, hani daliiloo te haajilaa kono. Ŋa wo laa fayi. Ŋa kitaabu doo naati ko ka barakoo ɲini alifaalu la. I ye wo ke tana ti. Ka barakoo ɲini alifaalu la maadulaa, i ye a ke tana ti. Hadiisa sahariŋolu bee ye a naati. Kiilaa faŋo ye baraka ɲiniŋo ke alifaalu la, alifaalu nootoo la. Moolu ye baraka ɲiniŋo ke kiilaa tiyo la, a beleriŋo. I ye baraka ɲiniŋo ke kiilaa tiyo la, a beleriŋo. I ye a ke kiilaa la mindulaa la, a beleriŋo. I ye a ke kiilaa la faalibaa la, a beleriŋo. Saayiboolu ye a muta muta ɲoo ma wo ɲaama. Wo le ye a tinna ko وسيلة المتبركين إلى الله. بأعيان وذوات الصالحين. I ye muru i ye taa. Ntelu ka feŋ feŋ ke n na alifaalu ye domandiŋo le. Kiilaa hani daajiyo hanta ka ko naa ka a fayi la, saayiboolu si safaa ka yaabi. Walla i ye a taa i ye a muru, i ye a moyi faŋ. I si kele a tiyo kuŋ. I si a la faalibaa taa ka a ke jiyo kono, i ka a miŋ, i ka i kuu a la fo i si kendeyaa. Hadiisa taaru miŋ be Muslimu kono. Ko i be naa wo alifaalu ko, itolu ka naa alifaalu barakoo ɲini. Bari ali ye a loŋ ne, biriŋ moolu bulata itolu nooma, ali ye barakantayaa je le miŋ be naa. I buka fuu ko niŋ miŋ pareeta keebaayaa. Kaŋ ɲaa ba kaŋ. Niŋ miŋ maŋ barakoo ɲini, i te barakoo soto. Ŋa kitaaboolu kiliŋ kiliŋ laa, fo n naata ɲiŋ doo la, ko maa siiboo miŋ hameta a la ɲiŋ diinoo to. N baadiŋ ɲiŋ maa saba kunnankoo ye a naati le ko kiilaa la tawhiidoo. I ka tawhiidoo miŋ karandi, tawhiidu rububiyyati wal uluhiyyati, tawhiidul asma'i was sifati. Kiilaa nene maŋ a karandi. Saayiŋ i be nene maŋ a karandi duniyaa kono. Lisilaamoo ye sanji 700 le soto, ɲiŋ tawhiidoo maŋ soto. Niŋ itolu ko bidaa, itolu ka bidaa ke moo bee. Allahumma saloo miŋ i ka a ke la itolu la saloo kono, saloo kooma. Wo ye ntolu faa jeloo la le. Itolu ka bidaa ke saloo le kono. Ko i buka Alkuraana duwaaroo ke i la naafiloo kono. I ko saayiŋ i be jumaa le a ke? Ntolu la bidaa be saloo banta la, ate nte saloo tiɲaa la, itolu la bidaa be saloo le kono. Muŋ ye duŋ a ke la? Bidaa keta saloo kono, a maŋ saloo tiɲaa, saloo kooma bidaa wo. Wo koolaa Ala ko ntolu ye ali sali kiilaa ma, a maŋ dulaa fo ɲaa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ŋa a fo i ye, sanji 5 niŋ i be ɲoo nooma. Moo wo moo le d'accordta ali kono be yiri 100 la, pour niŋ i ye siidoo saŋ ko. Hari saayiŋ ko, est-ce que ɲiŋ kaburu juuroo miŋ ka a ke, ntelu la kaburu juuroo le dooyaata saayiboolu la kaburu juuroo bee ti. I si moyi kiilaa la kaburoo kaŋ ne. Bilal dammaa nte. Abu Ayyub al-Ansari. Wo dammaa nte. Naa Fatimata si tafi kiilaa la kaburoo faŋo le kaŋ, bankoo le kaŋ. I taa Tuhfatul Asakir bi sanadin sahih. Wo tuma, niŋ a fo n ye, a muŋ banke ɲiŋ bee le. Wo duwaatoolu, i maŋ karaŋ. I maŋ diinoo loŋ. I la hadiisoolu maŋ jamfa. I la hadiisa kitaaboo, niŋ i ye a taa, hadiisa kitaabu kuma luulu taŋ, hadiisa 13 niŋ a siyaata. Hadiisa miliyoŋolu kono, i ye ɲinnu buusi fo i si i la daliiloolu taa. I ka tooɲaa daliiloo taa fo i si faniyaa faasaa. Ɲiŋ Alkuraana karaŋ ko moolu ye beŋ Alkuraanoo la teŋ, n be naa wo le kaŋ. Misira, saatee ye tinii baa soto. Ntelu bee ye tinii soto. Isilaamoo bankee la, a kuma la, a yitandi la, a saraha la. Alifaalu la baaroo taamasiyoo to, miŋ mu Alhaji Ba Kawusu ti, m be duwaa la. Alaa kiliŋ, as-sunnatul qawliya. Karamoo baa hee katu. Sunna fulanjaŋo, as-sunnatul fi'liya. Sunna sabanjaŋo, as-sunnatul istiqrariya. Sunna saba. I be sunna jumaa le koleyaata a bee ti, wala kuliyaata a bee ti? Wo le mu i ka a fo miŋ ye as-sunnatul qawliya. Kiilaa miŋ banke. Woto ali ŋa taa la bankee to ba. Majtama'a qawmun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima baynahum. Hani bii nene maŋ ɲiŋ hadiisoo fasari. Hani bii nene maŋ a fasari. Allahu akbar. I ye a loŋ muŋ ne i buka a fasari? I ka sawuŋ ne. Majtama'a qawmun, ali i lamoyi. Karamoo baa wo le mu de. Billahi. Niŋ Araabu miŋ futata a ma, niŋ a maŋ i katu, i londoo le naka. Allah. Bee la wasuuraŋo le mu. Wo le ke bankoo kaŋ. I maŋ ke ɲiŋ naka. Billahi. Moo si moo ɲaama. Ali naa ali haa muta ali buloo la, ali ali siŋo kafu ɲaŋ. Niŋ ali ye a muta ali buloo la, ali ali siŋo kafu ɲaŋ. Niŋ ali ye a muta ali buloo niŋ ali siŋo la, ali ali sondomoo dii a la, ali ali kuŋo dii ɲiŋ. Ɲiŋ ɲoŋ te bankoo kaŋ. Moolu nene maŋ kafu ɲoo ma. Fi baytin min buyutillahi, buŋ kono. Ala la buŋolu, buŋolu bee mu Ala la buŋ. A ko, yatluna kitaballahi, ali wo fasari baŋ. Aniŋ itelu ka yatadarasunahu le fasari de. I buka soŋ yatluna kitaballahi fasari. I ye yatluna fasari baŋ. Abdou Karim, i ye siloo naa fo. Ala la kitaaboo karaŋ. Ɲiŋ karaŋo ɲiŋ mu kotontaŋo le ti, wo le mu ɲiŋ. Tilaawatoo le. I ye a loŋ ka wo moyi moo la. Muŋ ne ye a tinna i ka a jenkeŋ? Yatluna kitab Allah. A niŋ a fasaroo le mu. Wa yatadarasunahu, waawoo le naata. Atifoo le mu. Atifoo le mu. Ka Ala la Alkuraanoo karaŋ. Hadiisa sahariŋo le mu ka deŋ a la ka a karaŋ hadiisoo le. Bari itolu ka sawu wo la. Yatadarasunahu fima baynahum, i ka taa wo ko. Itolu la furee ma saloo, niŋ i be sali la furee ma, i ka a fo le Allahu Akbar, i ye Alfaatiyo karaŋ furee ye. I ye Alfaatiyo karaŋ, i ye Salaatu Ibrahima ke kabari fulanjaŋo. I ye naa duwaa furee ye sabanjaŋo. I ye Alfaatiyo karaŋ furee ɲiŋ ye, muŋ ne ye a tinna i te Kul Awuzu karaŋ na a ye? I maŋ karaŋ de. I ka diyaamoo le siyaa de, i maŋ karaŋ. Billahi, face à face i te soŋ. I ka ŋa ɲaa booraa le. Aniŋ kutu sinkuntoo. I la sunnoo kaaɲanta ɲiŋ ne ma, i la londoo kaaɲanta ɲiŋ ne ma. Wo ye jeli la kulumbaliyaa. Ɲiŋ mu nafaa miŋ ti. Billahi, niŋ ɲiŋ keta kiilaa ɲaa la, niŋ a be Madina, niŋ i ye avion dii a la, silaamaa bee je. Musilimoolu minnu bota jaŋ wo jaŋ ka naa ka kafu. Fo i se ɲoo je, fo i se ɲoo suutee, fo i se ɲoo lafi, fo i se baadiŋyaa sunkuru, fo i se ɲoo kanu, fo i se ɲoo maakoyi. Moo si a fo kiilaa ye ɲiŋ diyaata i ye naa, a fo a maŋ diyaa n ye. Fo n se kacaa n na dindiŋolu kuluuɲaa la, aniŋ n na siiɲaa, aniŋ n na baadiŋyaa. Ko n be naa kacaa la wo le la, minal kitaabi wa sunna, kiilaa ko wo maŋ diyaa n ye. Ali i ɲininkaa niŋ ɲiŋ maŋ beteyaa, muŋ ne naata itolu ka moolu kili conférence la, fo kiilaa ye moolu kili conférence la. Muŋ ne ke loŋ ko. Miŋ siyaata wo, ali i ɲininkaa muŋ ne ka itolu duŋ Alkuraana muraajaa la. Ka musoolu niŋ dindiŋolu kafu ɲoo ma, ko i bi naa Alkuraana muraajaa la, moolu be wuli kiliŋ dii la, i be keme bula, i be a bee kafu la ɲoo ma, aduŋ i ye karandiŋ soto miŋ na a maŋ siyaa. Muŋ ye i sondi wo la? Wo be safeeriŋ mintoo le? Miŋ ye siyaa wo ti, muŋ ne ye itolu duŋ? Niŋ i ye moolu karandi Alkuraanoo la, walla i ye i karandi hadiisoo la, kalifa wo kalifa i ka i joo. Fo niŋ kiilaa ye moolu karandi i ka a joo le baŋ? Muŋ ne ye itolu duŋ joo mutoo la? Aduŋ i ko itolu mu sunnoo le, sunniyankee. Ali ŋa ɲiŋ ne muta. Ɲiŋ ka bankoo kendeyaa. Ali ŋa ɲiŋ muta. Ɲiŋ ka baadiŋyaa coki le. Moo jamaa ye paasoo joo naŋ Faransi aniŋ banku doolu to ka naa jaŋ, niŋ Alkuraanoo te jaŋ, niŋ jalaŋ leeji. Ala mu kiloo le, kaafiroo le mu. Nuŋ kiilaa le ko niŋ ali ye wadandi daamu ye, a be wada noo la. A ye miŋ fo, ali a teyi n kaŋ wo koolaa, ali ye Ala daani nte ye. N karaŋ ko di. Ali Ala daani n ye wasiila la. Ala daanoo duŋ siyaata Allahumma salli ti baŋ? A ye wo le fo i ye a buŋ kidoo la. I bota jee i ye moo wuli naŋ ka moo le faa Tayifu. Fo hadamadiŋolu jeloo be bori la. I ye faaroo ke teŋ ne fo i dunta Makka. I ye moo wo moo faa, i ye i tara saloo la. Hani be bii miŋ to, Wahabiyaa ka minnu faa misiroo kono, i ka moolu bara yoo te ka te faa. Wahabiyaa la moo faa foloo a ke misiroo la. Ɲiŋ mu i la siloo le ti, i meeta ɲiŋ na. I ye Makka yele semboo la teŋ ne. I ye moolu faa naŋ, janniŋ i be futa la Makka, moolu bota i taa. I ka ɲiŋ muŋ fo ko gamoo buka ke Makka. Sanji 700 gamoo be ke la Makka. Sanji 700. Muhammad ibn Abdul Wahhab le ye gamoo bo Makka. A ye a bo Makka. Allahu akbar. Ɲiŋ sanji 200 le. Wo tuma baadiŋolu, ntelu be miŋ fo la, m be Misira bankoo moolu, a saatee niŋ a bankoo alifaalu, m be ali jayi la. Ali ye duntaŋolu le jayi i la naa la. Bari moo maŋ naa moo jaŋ, moo bee naata a faŋo le. Moo wo moo naata jaŋ, i naata i dankuŋ Ala le la. Miŋ ye i kili Ala kaŋ, ntelu le ɲanta a bo la ŋa a dii atelu la. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، والله، وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ala barka jamaa. Inshallah. Ba Gawsu, a bulu ko jole muta joŋo ɲaa ka bataa. Bari niŋ Ala kiititaa la, niŋ ali be suutoo bee ke la. Ayo, ŋa buuɲaa je le. Bari n si a yitandi kafoo bee la, lonnaa be daa wo daa. Awa, niŋ i ye Siise fayi, i ye buuɲaa ko i ye Siise fayi tele luŋ taŋ. A hakilitoo domo. Awa, niŋ i ye mutu kiliŋ domo, a kaaɲaa. Jaati toomaalu niŋ toomaalu niŋ fanaŋ bee naata, i bee diyo ɲiŋ be Siise ɲiŋ to. Awa, a bee la buuɲaa je le. Bari lonnaa toomaa bee la diyo le bi jee. Inshallah, keloo be fanaŋ bee ye. Be fanaŋ na keloo.